Nijeke ho, nijeke ho, nijeke ho bia. Naro na bago probo nga yubala ho bia. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norok bai jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kisa norokni bagwi teaser video no twi explain khai tubui phaikha, abo wngkha kaisa mock song ni teaser video no twiwi explain khai tubui phaikha. Norok hinkhe nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Chwng e chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno sawi malainai. E mock music video o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai chwng aborokbo sai malainai. E music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Hinkhe bayapsong norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Phadi hinkhe chwng puilano sai malaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Soronmoy tai Khusi. Phadi hinkhe tabuk sai malaino singer eba khorang rwnai sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha chini takhuk Deep Tripura. Phadi hinkhe tabuk sai malaino lyrics tei composer sabo tong. Lyrics tei composer bo Deep Tripura no tongo. Phadi hinkhe tabuk sai malaino music o sabo tong. Music o tongo Deep Tripura, Goireng GD Studio. Phadi hinkhe tabuk sai malaino camera and editor sabo tong. Camera and editor tongo chini takhuk Deep Tripura. Phadi hinkhe tabuk sai malaino producer o sabo tong. Producer o tongo Sahil. Phadi hinkhe tabuk sai malaino choreography o sabo tong. Choreography o tongo Soronmoy. Phadi hinkhe tabuk sai malaino management o sabo tong. Management o tongo Sujon Mok. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok e chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno sai mankha e mock official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phadi hinkhe chwng tabuk sai malaino e mock official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel o ni bisingtwi nugwi mannai. Hinkhe rangchakni mare tei kiching song chwng e official music video no chwng nugwi mannai chini takhuk Deep Tripura ni YouTube channel ni bising. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok jodi chino kebo e mock ni teaser video rokno nukya kwrwngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang phano thangwi nai mano. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok tumungno ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khai tong hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio aphuru jotoni se swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe khajani mare tei kiching song video tini ni bagwi aswkno, haino hai malainai norok bai kwtal update ni bisingtwi, norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.